ሰላም ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውድ የኢትዮ ኤዱኬሽን ቲዩብ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም በያላችሁበት ይሁንላችሁ። በሐምሌ 2016 የተሰጠውን የኬሚስትሪ ዩኒቨርሲቲ መግቢያ ፈተና ጥያቄዎች መልስ ከነ ሙሉ ማብራሪያ ክፍል አንድን አይተናል። ዛሬ ደግሞ ክፍል ሁለት ይቀጥላል። ለቻናሉ አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ሼር፣ ላይክ በማድረግ ቤተሰብ ሁኑ። ክፍል አንድ 20ኛ ጥያቄ ላይ ነው ያቆምነው። ክፍል ሁለት 21ኛ ጥያቄ ላይ እንጀምራለን። ኩዌሽን ነምበር 21 ዋት አር ዘ ቱ ታይፕስ ኦፍ ፖሊመራይዜሽንስ ኤ አዲሽን ኤንድ ኮንደንሴሽን ፖሊመራይዜሽን ቢ ኮንደንሴሽን ኤንድ ዲስፕሌስመንት ፖሊመራይዜሽን ሲ አዲሽን ኤንድ ዲኮምፖዚሽን ፖሊመራይዜሽን ዲ ኮንደንሴሽን ኤንድ ሰብስቲቱሽን ፖሊመራይዜሽን። 21ኛ ጥያቄ ሁለት አይነት የፖሊመራይዜሽን አይነቶች አሉ። ከነዛ ውስጥ አዲሽን ኤንድ ኮንደንሴሽን ፖሊመራይዜሽን የሚለው ትክክለኛ ነው፣ ሌሎቹ ትክክል አይደሉም ማለት ነው። ሶ ዘ ኮሬክት አንሰር ኤ ይሆናል ማለት ነው። ኩዌሽን ነምበር 22 ዊች ኦፍ ዘ ፎሎዊንግ ኢዝ ዘ ሞኖመር ኦፍ ናቹራል ሮበር ኤ አይሶፕሪን ቢ ሄክሳሜታይለን ዳይአሚን ሲ ስትሪን ዲ ኢታይለን ቴራፍታሌት። ሀያ ሁለተኛ ጥያቄ ከሚከተሉት ውስጥ የናቹራል ረበር ሞኖመር የሆነው የትኛው ነው የሚለው፣ ይሄ አይሶፕሪን ይባላል። ሶ ዘ ኮሬክት አንሰር ቾይስ ኤ ይሆናል ማለት ነው። ኩዌሽን ነምበር 23 ዘ ኮምፖነንት ኦፍ ዘ ኢንቫይሮንመንት ኮንሲስቲንግ ኤርዝስ አፐር አውተር ሞስት ስኪን ኤንድ አክሰሲብል ቱ ሁማን ቢንግ ኢዝ ኖውን አስ ኤ አትሞስፌር ቢ ሃይድሮስፌር ሲ ሊቶስፌር ዲ ባዮስፌር። 23ኛ ጥያቄ ኮምፖነንት ኦፍ ኢንቫይሮንመንቱ ነው። ኤርዝስ አፐር አውተር ሞስት ስኪን የመሬት የውጨኛው ክፍል ማለት ነው፣ ወይም ደግሞ ለሰው ልጆች አክሰሲብል የሆነው የትኛው ነው የሚለው፣ ይሄ ሊቶስፌር ነው የሚሆነው። ምክንያቱም ቾይስ ኤ አትሞስፌር የሚባለው ሌየር ኦፍ ጋዝ ሰራውንዲንግ ዘ ፕላኔት ማለት ፕላኔትን ሰራውንድ ያደርጉ የተለያዩ ሌየር ኦፍ ጋዞች አሉ። ናይትሮጂን 78%፣ ኦክሲጂን 21% እና ሌሎች ጋዞች ደግሞ አሉ። እነዛ አትሞስፌር ይባላሉ። ሃይድሮስፌር የሚባለው ደግሞ ኮምባይነድ ማስ ኦፍ ዎተር ፋውንድ ኦን አንደር ኤንድ አባቭ ዘ ኤርዝ ሰርፌስ፣ በመሬት በላይ እና በመሬት ውስጥ ያሉ የውሃ አካላቶች ሃይድሮስፌር ይባላል። ዲ ደግሞ ባዮስፌር የሚባለው ደግሞ ሊቪንግ ኦርጋኒዝምስ ኤንድ ዘር ኢንተራክሽን፣ ለምሳሌ ፎቶሲንቴሲስ፣ ሪስፓይሬሽን፣ እነዚህ ኢንተራክሽኖች ባዮስፌር ይባላሉ ማለት ነው። ነምበር 24 consider the following steps that occur during the nitrogen cycle. The steps are given. Based on these steps, which of the following is the correct sequence in the nitrogen cycle? 24ኛ ጥያቄ የናይትሮጂን ሳይክል ስቴፖች ተሰጥተዋል። እነዚህም መሰረት በማድረግ ከሚከተሉት ውስጥ በናይትሮጂን ሳይክል ትክክለኛ ቅደም ተከተል የያዘው ቾይስ ወይም ምርጫ የትኛው ነው የሚለው፣ መጀመሪያ ስቴፖቹን እናያቸው። ተክሎች ናይትሮጅንን በቀጥታ አሲሚሌት አያደርጉም። አሲሚሌት የሚያደርጉት ኢን ዘ ፎርም ኦፍ NO3 ማይነስ ነው፣ ወይም ደግሞ ናይትሬት አዮን ነው ማለት ነው። ስለዚህ የመጀመሪያው ስቴፕ N2 ናይትሮጅን ወደ NH4 ፕላስ አሞኒየም አዮን ይቀየራል፣ ኮምፓውንዶች ይቀየራል። ይሄ ፕሮሰስ የመጀመሪያው ስቴፕ ምን ይባላል? ናይትሮጅን ፊክሴሽን ይባላል። ናይትሮጅን ቱ NH4 አሞኒየም አዮን የሚቀይሩት ባክቴሪያዎች ናይትሮጅን ፊክሲንግ ባክቴሪያ ይባላል። እነዚህ ናይትሮጅን ፊክሲንግ ባክቴሪያ ኦር ፊክሲንግ ሶይል ባክቴሪያ ይባላል። እነዚህ በምን ውስጥ ነው የሚገኙት? እነዚህ ሌጉሚነስ ክሮፕ የሚባሉ አተር፣ ባቄላ፣ ሽምብራ፣ እነዚህ ተክሎች ውስጥ ይገኛሉ። እነዚህ ስራቸው ውስጥ ይገኛሉ፣ ሩት ኖድል ውስጥ ይገኛሉ ማለት ነው። እነዚህ ቀጥታ ወደ NH4 አሞኒየም አዮን ይቀይራሉ። ከዛ በኋላ ሁለተኛው ስቴፕ ደግሞ ወደ ናይትሬት አዮን፣ ይሄ ፕሮሰስ ናይትሪፊኬሽን ይባላል። ናይትሪፋይንግ ባክቴሪያዎች ናቸው ወደ ናይትሬት የሚቀይሩት፣ ናይትሪፋይንግ ባክቴሪያ። ከዛ በኋላ ተክሎች ናይትሬት አዮንን ምን ያደርጋሉ? አሲሚሌት ያደርጋሉ ማለት ነው። ከዛ በኋላ ናይትሬቶችን ደግሞ እንደገና ወደ ዲናይትሪፊኬሽን ወደ ኤንቱ ጋዝ ቱ አትሞስፌር ይለቀቃል ማለት ነው። ይሄ ፕሮሰስ ደግሞ ዲናይትሪፊኬሽን ይባላል። ዲናይትሪፋይንግ ባክቴሪያዎች ናቸው ወደ ናይትሮጂን ቱ አትሞስፌር የሚለቁት ማለት ነው። ዲናይትሪፋይንግ ባክቴሪያ ዲናይትሪፊኬሽን ይባላል ማለት ነው ፕሮሰሱ ደግሞ። እነዚህን ስቴፖች ተከተለን በዚህ መሰረት ምርጫውን መምረጥ እንችላለን ማለት ነው። የመጀመሪያው ስቴፕ ማን ይሆናል ማለት ነው? ፊክሴሽን ኦፍ ናይትሮጂን ባይ ባክቴሪያ የሚለው ፈርስት ስቴፕ ይሆናል።
second step safe free yonal malat no second step nitrification by nitro nitrifying bacteria yonal kaza demo step 3 demo reduction of nitrate by microbial action the last step step 4 malat no denitrification yonal malat no ihen yazaw choice b yonal so the correct answer b yonal malat no question number 25 some hazardous substance damage and create unwanted changes in air water soil or any other natural resource. The resulting change created is known as A. Global warming, B. Greenhouse effect, C. Pollution, D. Afforestation. ሀምስተኛ ጥያቄ እንግዲህ የተለያዩ hazard የሆኑ ቁሶች ያከባቢውን አየር ውሃና soil ይበክላሉ ስለዚህ እነዚህ ነገሮች በአጠቃላይ ምን ይባላሉ ነው resulting changes created ምንድነው ውጤታቸው ቼንጃቸው በአጠቃላይ ምን ይባላሉ ኤ ግሎባል ዋርሚንግ ነው ግሎባል ዋርሚንግ እንግዲህ የዓለም ሙቀት መጠን የሚጨምረው increase in carbon dioxide to the atmosphere በአትሞስፌር የካርቦን ዳይኦክሳይድ መጠን ሲጨምር concentration ሲጨምር ግሎባል ዋርሚንግ ከተታል ይሄ ደግሞ air pollution ጋር የተገናኘ ነው እንጂ air water soil ሶስቱንም አያጠቃልልም b greenhouse effect ይሄም greenhouse gas የሚባሉ አሉ ካርቦን ዳይኦክሳይድ እና ሌሎች ጋዞች እነዚህም air pollution ጋር ቀጥተኛ ግንኙነት ያላቸው ናቸው c pollution የሚለው ትክክለኛ መልስ ይሆናል pollution ሁሉንም ያጠቃልላል አስ ጀነራል ነው ማለት ነው air pollution ይባላል water pollution ይባላል soil pollution ይባላል ማለት d afforestation afforestation እንግዲህ ደን ማልማት ነው ይሄኛው በተቃራኒ ነው ማለት ደን ስናለማ እነዚህ ግሎባል ዋርሚንግ ኦር ግሪንሃውስ ኤፌክቶችን ይቀንሳሉ question number 26 which of the following descriptions of property of covalent bond is a most covalent compounds are solids at room temperature b most covalent compounds have low melting point and boiling point c covalent compounds are non volatile d most covalent compounds are soluble in water 26 አስተሰኛ ጥያቄ ከሚከተሉት ዲስክሪፕሽኖች ወይም ገለጻዎች ማለት ነው የኮቫለንት ኮምፓውንድ ባህሪ የሆነው የትኛው ነው የሚለው ኮቫለንት ኮምፓውንዶች ዝቅተኛ ሜልቲንግ ፖይንት እና ቦይሊንግ ፖይንት አላቸው ወይ ኮምፔር ዊዝ አዮኒክ ቦንዲንግ ኤንድ ሜታሊክ ቦንዲንግ ስለዚህ ዘ ኮሬክት አንሰር ቢ ነው የሚሆነው ሌሎቹ አሁን ኤ ሞስት ኮቫለንት ኮምፓውንድስ አር ሶሊድ አት ሩም ቴምፕሬቸር አብዛኛዎቹ ኮቫለንት ኮምፓውንዶች ጋዞች ናቸው እንጂ ሶሊድ አይደሉም ዱ ቱ ስሞል intermolecular force between the covalent compounds the covalent compound መካከለ ያለው intermolecular force በጣም ደካማ ስለሆነ አብዛኛዎቹ ጋዞች ናቸው solidዎች እነማን ናቸው አይኒክ ኮምፓውንዶች ናቸው c covalent compounds are non volatile most covalent compounds are volatile ስለዚህ ይሄም ትክክል አይደለም ማለት ነው d most covalent compounds are soluble in water most covalent compounds are insoluble in water because most covalent compounds are non polar ስለሆነ አብዛኛዎቹ በውሃ አይሟሙም ማለት ነው Question number 27 The attractive force between molecules is known as A intermolecular force B nuclear force C intramolecular force D lattice force ይላል 27ኛ ጥያቄ the correct answer A ነው የሚሆነው The attractive force between molecules is intermolecular forces Intramolecular force የሚባለው the attractive force within molecules ለምሳሌ intramolecular force የሚባለው chemical bonding ናቸው ionic bonding covalent bonding metallic bonding እነዚህ intramolecular force ናቸው the attractive force within molecules but intermolecular force are attractive force between molecules በሞለኪሎች መካከል ነው ለምሳሌ እነ ለንደን dispersion force እነ hydrogen bonding እነ dipole force intermolecular force ይባላል which determine the physical properties of the molecule question number 28 the hybridization of the central atom of xenene in xenene tetrafluoride is sp3d2 which of the following is the shape of xenene tetrafluoride a square planar b octahedral c seesaw shaped d tetrahedral xenene trifluoride መጀመሪያ ምን ማድረግ አለብን ግሪ ስትራክቸሩን መስራት አለብን ማለት ነው xenene tetrafluoride ግሪ ስትራክቸር መስራት አለብን ሊስ ስትራክቸሩን ለመስራት ደግሞ ቶታል ባላንስ ኤሌክትሮን መደመር አለብን ማለት ነው የቶታል ባላንስ ኤሌክትሮን ፎር ዘን ኢንቴትራፍሎራይድ 36 ነው መደመር ትችላላችሁ ዘኔን 8 ነው
fluorine 7 ነው 7 በ4 28 ደምር 8 36 ይሆናል after that structure ነው መስራት ነው xenene f ስንት ኤሌክትሮን ተጠቅመናል 8 በ4 32 36 ሲቀነስ 32 ስንት ኤሌክትሮን ይቀርናል አራት ኤሌክትሮን ይቀርናል ማለት ነው ስለዚህ አራት ኤሌክትሮኑን ሴንትራል አተም ላይ ነው እናስቀምጣው ሴንትራል አተም ላይ አራቱን ኤሌክትሮን እናስቀምጣለን after that octahedral electron set arrangement አለው ማለት ነው ያ ማለት ax4 and e2 ስለዚህ ሁለት ሎን ፔር ኤሌክትሮኖች ሴንትራል አተም ላይ አለው ከዛ ደግሞ ቦንዲንግ ፔር ደግሞ አራት አለው ማለት ነው ስለዚህ በአጠቃላይ octahedral electron set arrangement ይኖረዋል ማለት ነው oxidation scheme octahedral electron arrangement sp3 d2 ይሆናል the 6 sp3 d2 hybrid orbitals are directed to the corners of octahedral እንግዲህ በኦክታሃይድራል ኤሌክትሮን ሴት አሬንጅመንት አለው ብለናል ስለዚህ በስድስት ጎኑ ኮርነር ላይ ስድስቱ ሃይብራድ ኦርቢታሎች ይቀመጣሉ ማለት ነው ነገር ግን በት ዘቱ ኦፍ ዘ ኦርቢታልስ አር ኦኩፓይድ ባይ ሎን ፔር ግን ሁለቱ ኤሌክትሮኖች ምንድናቸው ሎን ፔሮች ናቸው ስለዚህ እነዚህ ሎን ፔር ሪፐልሽን ደግሞ በጣም ከፍተኛ ነው ግፊቱ ሪፐልሽኑ ከፍተኛ ነው እንግዲህ ባለፈው ሎን ፔር ሪፐልሽን ግሬተር ዳን ቦንዲንግ ፔር ሪፐልሽን ብለናል ስለዚህ ሎን ፔር ሪፐልሽን ቦንዲንግ ፔርን በጣም ስለሚገፋው ኦክታሄድራል ሼፕ መሆኑ ይቀርና ስኩዌር ፕላናር ይሆናል ማለት ነው ስኩዌር ፕላናር ይሆናል ስለዚህ the molecular shape is square planar ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ የዚህ ትክክለኛ መልስ ማን ይሆናል ኤ ይሆናል ማለት ነው question number 29 which of the following is the correct electron configuration for peroxide ion has እነኛ ጥያቄ ለፐሮክሳይድ አዮን ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን ትክክለኛው የትኛው ነው የሚለው ፐሮክሳይድ እንግዲህ መጀመሪያ ቶታል ነምበር ኦፍ ኤሌክትሮን 18 ነው ቤዝድ ኦን ሞለኪላር ኦርቢታል ቲዮሪ ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን ስንጽፍ መጀመሪያ ዴልታ 1s ስኩዌር አንታይ ቦንዲንግ ዴልታ 1s ስኩዌር ይያል እንሄዳለን ያንዳንዳቸው ሁለት ሁለት ኤሌክትሮኖችን የያዙ ናቸው ኦርቢታሎቹ ማለት ነው ስለዚህ የመጀመሪያው ትክክል ነው ፓይ 2 ፒዋይ እና ፓይ 2 ፒዜድ ተመሳሳይ ኢነርጂ ያላቸው ስለዚህ እዚህ ጋር በኩል ይሆናል ገልጻቸዋል ትክክል ነው አንታይ ቦንዲንግ ፓይ 2 ፒዋይ እና ፓይ 2 ፒዜድም ተመሳሳይ የሆነ ኢነርጂ ያላቸው ስለዚህ ይሄ ቶታል ነምበር ኦፍ ኤሌክትሮኑ 18 ነው ትክክል ነው ቢ ላይ ስንሄድ እስከዚህ ድረስ ትክክል ነው ነገር ግን አንታይ ቦንዲንግ ፓይ 2 ፒዋይ ፓይ 2 ፒዜድ አንታይ ቦንዲንግ ይቀረው ነበር ስለዚህ ይሄ ትክክል አይደለም ምክንያቱም አንታይ ቦንዲንግ ዴልታ 2ዜድ ከዛ በፊት አንታይ ቦንዲንግ ፓይ 2 ፒዜድ አለን ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ትክክል አይደለም ነምበር ኦፍ ኤሌክትሮኑ 18 ነበር ትክክል አይደለም ማለት ነው ሲ ነምበር ኦፍ ኤሌክትሮኑ 14 ነው ይሄ ትክክል አይደለም ዲ መቁጠር ትችላላችሁ መደመር ትችላላችሁ ይሄ 16 ነው ነምበር ኦፍ ኤሌክትሮን ነገር ግን ቀደም ተከተሉ ትክክል ነበር ግን 16 ነው ነምበር ኦፍ ኤሌክትሮኑ ስለዚህ ይሄም ትክክል አይደለም ሶ ዘ ኮሬክት አንሰር ኤ ይሆናል ማለት ነው question number 30 consider the following reaction between nitrogen and oxygen if the rate of disappearance of N2 is 2.5 times 10 to the power of minus 6 molar per second. What is the rate of reaction for formation of nitrogen monoxide? Rate of reaction like rate of disappearance na rate of appearance. Heggo chalu baza barna za haggoj masarat. Raya range argan marsu. Maginyat inchil allan malta. Majin maria reaction unu tafa allan. Reaction unu N2 in the form of gas plus O2 in the form of gas which equal to 2NO in the form of gas after that rate of disappearance ngidi change in minus change in rate of disappearance of N2 over change in time which equal to rate of disappearance of oxygen
over change in time now, which equal to 1 over 2 change in rate of this appearance of NO no maalat no. NO over change in time now. So let's see, ahun minfal go. Ihen no. So let's see, the magnet min nargalan. Ihen bahulat. Ihen bahulat. Na bazalan maalat no. Yan dandu bahulat na bazalan. Ihen NO to sasatonal. So let's see, NO mafal lag inchalalan maalat. So, minyonal. Change in appearance of rate of appearance of NO, which equal to 2 times change in disappearance of N2 over change in time yonal malaf. So let's see, here's satuna mabazat, which equal to 2 times 2.5 times 10 the power of minus 6 molar per second satuna in nabaza. 5 times 10 to the power of minus 6 yonal malatno. So the correct answer man yonal v yonal malatno. Question number 31. Given the following heterogeneous reaction, calcium carbonate decomposed into calcium oxide solid and carbon dioxide A plus no. What is the equilibrium constant expression for the above reaction? Equilibrium constant expression in degree, which equal to the concentration of product over concentration of reactant, which equal to yamalet product concentration, the reactant concentration, the power of coefficient, yandandu coefficient, balance maragalabin, majamara reaction balance monum check naragalan, here reaction balance mal, balance kohona bala, coefficientun, the power naragalamal. Coefficient ahun ziga, minimalet coefficient in lomulu, srezi, power as a leganumal. So, minional calcium carbonate. Calcium carbonate in the form of solid is decomposed into calcium oxide in the form of solid plus carbon dioxide in the form of gas. Plus the Kc mallet, which equal to a product to sigma reactant. The power of coefficient. Coefficient alone, so the coefficient I have to Never calcium carbonate na calcium oxide in the form of solid. So the equilibrium constant expression, solid in a liquid, appear ion. I sat. So the denominator. Equilibrium constant expression for this reaction minional only carbon dioxide which are ional malatno. So in the argument mata in chalan. So the correct answer man ional B ional malatno. Question number 32, which of the following is correct regarding the properties of monocarboxylic acid? Chemical settlement juice, the monocarboxylic acid bahari tetrihonoitinyanomilo. Heating carboxylic acid with alcohol product salt and water ila he tikkel aidellem carboxylic acid ka alcohol gar salt aisatum malatno he tikkel aidellem b carboxylic acid react with strong base to form ester ila he ester sayhon salt neber imhono hem tikkel aidellem c the hydrolysis of carboxylic acid in water produce an ester and water hem tikkel aidellem ester na ውሃ አይደለም የሚሰጡት ይሄም ትክክል አይደለም ዲ ካርቦክሲሊክ አሲድ ሪአክት ዊዝ አክቲቭ ሜታል ቱ ፎርም ሳልት ኤንድ ሃይድሮጂን ጋዝ ሶ ዘ ኮሬክት አንሰር ይሄ ይሆናል ካርቦክሲሊክ አሲድ ለምሳሌ CH3 COO H+ ለምሳሌ አክቲቭ ሜታል ፖታሲየም ብንወስድ ቱ ፎርም CH3 COO K+ ሃይድሮጂን ጋዝ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ሳልት ነው ማለት ነው ሳልት ነው ስለዚህ ሳልት plus hydrogen gas ይሆናል ማለት ነው question number 33 what is the scientific notation for this number 33ኛ ጥያቄ ለዚህ ቁጥር scientific notation ይሆን የትኛው ነው የሚለው scientific notation ስንጽፍ a times 10 to the power of b ነው a እንግዲህ ከ1 እስከ 10 ያሉ ቁጥሮችን ያጠቃልላል 10ን ግን አያጠቃልልም exclude ያደርጋል ማለት ነው አንድን ይጨምራል በዚህ ፎርም መጻፍ አለበት b ደግሞ n integer ማንኛውም integer ሊሆን ይችላል positive negative 0 ነው የሚጨምራል ማለት ነው 0.000055 ነው ስለዚህ ከነጥብ 2 3 4 5 6 አምስት ላይ እናቆማለን ማለት ስለዚህ 5.5 times 10 to the power of minus 6 ይሆናል ማለት ነው so the correct answer c ይሆናል ማለት ነው ይሄም አይሆንም 55 ብለን ማንጽፈም ይሄም ትክክል አይደለም ማለት ነው 34 a water molecule has two bond pairs and two lone pairs of electrons
because the following is correct about this pair of electrons. ሰላሳ አራተኛ ጥያቄ እንግዲህ ውሃ ሁለት ቦንድ ፔሮች እና ሁለት ሎን ፔሮች ያያዘ ነው ስለዚህ ስለ ሎን ፔር እና ስለ ቦንዲንግ ፔር ትክክል የሆነው የትኛው ስታትመንት ነው የሚለው ማለት ነው H2O ስትራክቸር ስንጽፍ H ነው ስለዚህ ሁለት ሎን ፔር ኤሌክትሮን አለ ሁለት ቦንዲንግ ፔር ኤሌክትሮኖች አሉ ስለዚህ ስለ ሎን ፔር እና ስለ ቦንዲንግ ፔር ትክክል የሆነው የትኛው ነው choice A ላይ lone pair repulsion is exactly identical with bonding pair repulsion ይላል ይሄ ትክክል አይደለም ምክንያቱም lone pair repulsion greater than lone pair bonding pair repulsion greater than bonding pair ነው ማለት ስለዚህ lone pair repulsion ከፍተኛ ኢነርጂ አለው ከዛ ሎን ፔር ቦንዲንግ ፔር ከፍተኛ ኢነርጂ አለው ከዛ መጨረሻ ቦንዲንግ ፔር ሪፐርሽን ዘ ሎስት ኢነርጂ ነው ማለት ነው ያለው ስለዚህ based on this b bonding pair lone pair repulsion is greater than lone pair repulsion ይሄን ትክክል አይደለም c the repulsion between the two lone pair is greater than repulsion between two bonding pair የሚለው ትክክለኛ መልስ ይሆናል ማለት ነው d the repulsion between the two bonding pair is greater than repulsion between two lone pair ይሄም ትክክል አይደለም ማለት ነው the answer will be c ይሆናል ማለት ነው question number 35 which of the following is correctly describes conjugate acid and conjugate base 35ኛ ጥያቄ ከሚከተሉት ውስጥ ስለ conjugate acid እና conjugate base በትክክል የሚገልጸው አረፍተ ነገር የትኛው ነው የሚለው መጀመሪያ conjugate acid እና conjugate base ልዩነታቸውን ማወቅ አለብን acid ማለት conjugate acid which equal to base plus hydrogen ion base plus hydrogen ion ነው ማለት ነው conjugate base ማለት ደግሞ conjugate base which equal to conjugate base ማለት ደግሞ acid minus H plus ማለት acid minus H plus በዚህ መሰረት እነዚህን ጥያቄዎች መመለስ እንችላለን ማለት a conjugate base has one more hydrogen and one fewer minus charge than the corresponding base conjugate base corresponding base በአንድ ሃይድሮጂን ይበልጣል ነው የሚለው ኮንጁጌቱ ማለት ነው ይሄ ትክክል አይደለም ያንሳል እንጂ አይበልጥም ሁለተኛ ስለ ኮንጁጌት ቤዝ ብቻ ነው የተናገረው እኛ የፈለግነው የኮንጁጌት አሲድንም የኮንጁጌት ቤዝንም ባንድ ላይ ዲስክራይብ የሚያደርግልን ነው የፈለግነው ቢ ኮንጁጌት አሲድ ሃዝ ዋን ፒዩር ሃይድሮጂን ኤንድ ዋን ሞር ማይነስ ቻርጅ ዛን ኮረስፖንዲንግ ቤዝ አሁንም ስለ ኮንጁጌት አሲድና ስለ ኮንጁጌት ቤዝ ነው ዲስክራይብ እንዲያደርግልን የፈለግነው ነገር ግን ስለ ኮንጁጌት አሲድ ብቻ ነው ዲስክራይብ የሚያደርገው ይሄኛው ቾይስ ቢ ማለት ነው አንደኛ ይሄ ነው ሁለተኛ ደግሞ ኮንጁጌት አሲድ ከኮረስፖንዲንግ ቤዝ በአንድ ሃይድሮጂን አያንስም ይበልጣል እንጂ ማለት ነው ይሄም ትክክል አይደለም ማለት ነው ሲ conjugate base is a species formed after removal of proton from acid whereas conjugate acid is formed after addition of proton to the base ይሄ ትክክለኛ መልስ ይሆናል conjugate base ማለት ከአሲዱ ላይ አንድ ሃይድሮጂን አዮን ሪሙቭ ስናደርግ ነው conjugate acid ማለት ደግሞ ከቤዙ ላይ አንድ ሃይድሮጂን አድ ስናደርግ ኮንጁጌት አሲድ ይባላል ማለት ነው ይሄ ትክክለኛ መልስ ይሆናል ማለት ነው ሲ ዘ ኮሬክት አንሰር ይሆናል ዲ ኮንጁጌት አሲድ ስፔሲስ ፎርምድ አፍተር ሪሙቫል ኦፍ ፕሮቶን ፍሮም ቤዝ ይሄ በተቃራኒው ነው ያደረገው ስለዚህ ይሄ ትክክል አይደለም ሶ ዘ ኮሬክት አንሰር ሲ ይሆናል ማለት ነው question number 36 consider the following reaction of zinc carbonate changed into zinc oxide and carbon dioxide the chemical reaction that takes place during the conversion of zinc carbonate is classified as a single displacement reaction b double displacement reaction c combination reaction d decomposition reaction ይላል ይሄ decomposition reaction ነው የሚሆነው ምክንያቱም decomposition reaction ምንድነው ab decomposed by heat or electric current to what a plus b ከሆነ decomposition reaction ነው የዚህ ተቃራኒ combination reaction ነው ማለት ነው a plus b which equal to ab ከሆነ ደግሞ አንድ ሲንግል ኮምፓውንድ የሚፈጠር ከሆነ ኮምባይኔሽን ይባላል ዳብል ዲስፕሌስመንት ሪአክሽን የሚባለው ደግሞ ቼንጅ ኦፍ ፖዚቲቭ አያንስ ኤንድ ኔጌቲቭ አያንስ ሲሆን ዳብል ዲስፕሌስመንት ሪአክሽን ይባላል ሲንግል ዲስፕሌስመንት ሪአክሽን ደግሞ የሚባለው ደግሞ ሁለት ኤሌመንቶች
አንዱ ሞር ሪአክቲቭ ሆነና አንደኛው ሪፕሌስ ያደርገው ሲቀይረው ሲንግል ሰልፈንት ሪአክሽን ይባላል ማለት ነው። ሶ ኮሬክት አንሰሩ ማን ይሆናል? ዲ ይሆናል ማለት ነው። ኩዌስቸን ነምበር 37 ጊቭስ ዘ ፎሎዊንግ ሪአክሽን ካልሲየም ካርቦኔት ፕላስ HCl which gives calcium chloride plus carbon dioxide plus H2O unbalanced ነው ይላል። A 40 g of calcium carbonate reacts with 50 g of HCl which substance is limiting reactant and which substance excess reactant atomic mass አቸው ያንላች ተሰጥቷል ማለት ነው። ስለዚህ limiting reactant ማለት ምንድነው? reactant consumes first መጀመሪያ consume የሚሆኑ ናቸው። መጀመሪያ consume ከሆኑ ደግሞ which determines the amount of product የproductን amount the limiting reactant አማካኝነት ነው calculate የምናደርገው determine የምናደርገው። ስለዚህ limiting reactant ለማግኘት ደግሞ number of mole ለእያንዳንዱ የreactantን እናገኛለን። ከፍተኛ number of mole ያለው excess ነው። ከፍተኛ ዝቅተኛ number of mole ያለው ደግሞ limiting reactant ነው ማለት ነው። ነገር ግን መጀመሪያ ምን ማድረግ አለብን? ባላንስ ማድረግ አለብን። ባላንስ እናደርግ እዚህ ጋር ሃይድሮጂን ክሎራይድ ኦር HCl ላይ ሁለት እናደርግ ባላንስ ይሆናል። ከዛ በኋላ you can calculate the number of mole of each reactant የእያንዳንዱ reactant number of mole ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ሞላር ማስ ኦፍ ካልሲየም ካርቦኔት ይሄን ደምሩት 100 ነው የሚሆነው 100 ግራም ፐር ሞል ነው የሚሆነው። የኤችሲኤል ደግሞ 36.5 ነው የሚሆነው። እዚህ ጋር ካሉት ከተሰጡት አተሚክ ማስ ደምሬ ነው ያገኘሁት። ስለዚህ በዚህ መሰረት ካልሲየም ካርቦኔት ፕላስ 2HCl ነው ማለት ነው የሚሆነው 24 ካልሲየም ክሎራይድ ፕላስ ያለ ይቀጥላል። ስለዚህ እኛ የምንፈልገው የነዚህን ሞል ነው የምንፈልገው። ስለዚህ ነምበር ኦፍ ሞል ኦፍ ካልሲየም ካርቦኔት ምንድነው የሚሆነው? ጊቭን ማስ አለ። ጊቭን ማስ እንት ነው 40 ተሰጥቶናል። 40 ግራም ሲካፈል ለ100 ግራም ነው which equal to 0.4 ሞል ይሆናል። ነምበር ኦፍ ሞል ኦፍ HCl which equal to 50 ግራም ጊቭን ተሰጥቶናል 50 ግራም ከዛ ለ36.5 ሲባዛ በ2 ይሆናል ማለት ነው because ነምበር ኦፍ ሞል 2 ስላለ ኮኤፊሺየንት ስላለ ማለት ነው። which equal to ይሄ ስንት ይመጣል? 0.68 ምናምን ይመጣል 0.684 አካባቢ ይመጣል። ስለዚህ limiting reactant ማለት number of mole or amount ትንሽ ሆኖ ነው። ስለዚህ number of mole of calcium carbonate 0.4 ነው less than that of number of mole of HCl። ስለዚህ consumes first መጀመሪያ consume ሆና ስለዚህ limiting reactant ማለት ነው calcium carbonate ነው excess reactant HCl ነው ማለት ነው። so the correct answer ማን ይሆናል? a ይሆናል ማለት ነው። question number 38 a sample of certain gas has volume of 100 liter at 27 degrees centigrade and 754 the gas is expanded to volume of 250 liter at 200 torr what is the final temperature? 38ኛ ጥያቄ a sample of certain gas መጀመሪያ volume 1 ማለት ነው 100 ሊትር እና ቴምፕሬቸር 1 27 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ነው ማለት ነው ጊቭን and 750 torr p1 ነው ማለት ነው። after that after the gas is expanded ጋዙ ኤክስፓንድ ከሆነ በኋላ ቮሉሙ 250 ሊትር ነው v2 ነው ማለት ነው and p2 200 torr ነው ማለት ነው። what is the final temperature p2 final temperature ስንት ነው? አሁን ይሄን ሎው ምን ይባላል? ኮምባይንድ ጋዝ ሎው ይባላል። የፕሬሸር የቮሉም የቴምፕሬቸር ግንኙነት ማለት ነው። ስለዚህ ኮምባይንድ ጋዝ ሎው which equal to p1 v1 over t1 equal to p2 v2 over t2 ነው። አፍተር ዛት የተፈለገው ማን ነው? t2 ነው። ክሪክ ሆስት አደርጋላችሁ ከዛ t2 መፈለግ t2 ማለት ነው p2 v2 times t1 over p1 v1 አርጋችሁ ካልኩሌት ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነው። እንመልከት t2 ማለት t2 is equal to p2 v2 t1 over p1 v1 ነው። after that መተካት ነው። p2 ስንት ነው? 200 torr ነው which equal to 200 torr ሲባዛ በ2 ደግሞ 250 ሊትር ነው 250 ሊትር ነው ሲባዛ ቴምፕሬቸር 300 ኬልቪን ነው። ምክንያቱም 27 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ሲደመር 273 ወደ ኬልቪን መቀየር አለብን 300 ነው የሚመጣው። ስለዚህ 300 ኬልቪን ትላላችሁ ማለት ነው። P1 ስንት ነው? 750 ቶር ነው
ቶር ነው ሲባዛ በ ቪዋን 100 ሊትር ነው 100 ሊትር ነው ማለት ነው ከዛ 3 2 0 በ 2 0 ይጣፋል እዚ እንደ ኦልሶ ቶር በቶር ይጣፋል እሺ 0 750 ማለት ነው በ 250 0 ትጣፋለች ከዛ በኋላ በ25 1 በ25 3 ይቀራል 75 ይካፈል 25 3 ስለሆነ በ3 1 በ3 1 ይሆናል ከዛ 200 ይቀራል 200 ኬልቪን ይሆናል ማለት ነው ጥያቄ ተሰጠን ምርጫው የተሰጠው በዲግሪ ሴንቲግሬድ ነው ስለዚህ ይሄንን ወደ ዲግሪ ሴንቲግሬድ መቀየር ይጠበቅብናል ማለት ነው ስለዚህ ወደ ዲግሪ ሴንቲግሬድ ስንቀይር ዲግሪ ኬልቪን ፋልቱ ዲግሪ ሴንቲግሬድ ሲደመር 273 ነው ሶ ያገኘነው ኬልቪን 200 ነው ስለዚህ ዲግሪ ሴንቲግሬድ ማለት ነው 200 ሲቀነስ 273 ነው ማለት ነው አፍተር ዳት ይሄ ስንት ይመጣል ኔጌቲቭ 73 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ይሆናል ማለት ነው ሶ ዘ ኮሬክት አንሰር ማን ይሆናል ሲ ይሆናል ማለት ነው question number 39 which of the following is the correct explanation of the given term 39ኛ ጥያቄ ከሚከተሉት ውስጥ ትክክለኛ አገላለጽ ያለው term የትኛው ነው የሚለው A. Heat of vaporization is the energy required to convert 1 gram of solid to gas at this boiling point. No, below. A. X. No, mkniyatum. Heat of vaporization malet liquid to gas. No. NG. Solid to gas. No. A. Sublimation. No. Heat of sublimation. Solona malet. B. Normal boiling point is the temperature at which liquid starts to be converted to gaseous state. No. A. Circulator. No. And C, condensation is the process by which liquid changes to gas as the boiling point of the liquid. He tikkil adellem malatno condensation malat liquid wede gas sayhon gas to liquid no malatno he tikkil adellem be takaranyu no mihono tikkilenya malsu malatno and D, boiling point is the temperature at which the vapor pressure of the liquid equals to atmospheric pressure ይሄ ትክክለኛ መልስ ይሆናል boiling point ማለት temperature ነው vapor pressure of the liquid እና atmospheric pressure እኩል የሚሆኑበት temperature boiling point ይባላል ማለት ነው and the question number 40 which one of the following is the general formula of alkenes ይላል a CnH2n b CnHn c CnH2n plus 2 D CnH2 minus 2 ነው የሚለው ይሄ A ነው የሚሆነው ማለት ነው ይሄኛው ትክክል አይደለም ይሄኛው for alkene Ne ነው ይሄኛው for alkyne YNe ነው ማለት ነው ስለዚህ ትክክለኛ መልሱ A ይሆናል ክፍል 2ን በዚሁ ጨርሻለሁ ለሚቀጥለው ክፍል 3 ይቀጥላል ጥያቄ አስተያየት ካላችሁ ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ አስተያየታችሁን እቀበላለሁ ጥያቄያችሁን መልሳለሁ አመሰግናለሁ